Tuzan a zan hnihnak in hruai thlengtu kan Pathian hmin thangṭhat si ko seh. Amen. Sile kan caan a tampi a feh lonak dingah Bible Cathianghlim siarnak kan nei hngal ding. Korin kuat hnih bung 4 cang 4nak. Jesuh Khrih Pathian hmuihmel a simi a ropit zia Thuthang ṭha ih eng cun anmah a sun eng thei lonak dingah hi leilung tlun Pathian in zumlotu pawl thinlung mit cu a cawtter. Tuzan kan sim dingmi cu Satan in ziang tumta in kan thinlung mit a cawtter timi kha kan sim dingmi si sehla, thlacamnak tawite kan nei ta pei. Pathian, tuzan a zan hnihnak tiang in thlenter ruang kan lung in hmin kan lo thangṭhat. Mizan hnakin nasa sawn in tuzan kan lakah phuang sawn hrih aw. Satan in kan thinlung mit in cawtternak san kan theihthiam theinak dingah le thinlung mit caw pawl na thutak ih kan thinlung mit in sun eng salnak dingah zaangfah lo dil in rundamtu thosal Jesuh Khrih min thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Asile, tu Bible kan siarmi ah khan Jesuh Khrih Pathian hmuihmel a simi a ropit zia Thuthang ṭha eng in anmah a sun eng thei lonak dingah hi leilung tlun Pathian in zumlotu pawl thinlung mit a cawtter a ti. Hinah hin hi leilung tlun Pathian a timi kha Satan a si a rel duhmi. Satan hi leitlun ih thuneitu a sinak thu kha Johan kuat khat bung 5 cang 19 khalah kan hmu thei. Curuangah Satan in zo pawl thinlung mit a cawtter ti le zumlotu pawl thinlung mit a cawtter. Ziang tumta in a cawtter ti a si le Thuthang ṭha tleu in anmah a sun eng thei lonak dingah a ti. Thuthang ṭha tleu a timi, Thuthang ṭha timi cu ziang si? Korin cakuat kan zoh a si le Thuthang ṭha timi cu Jesuh Khrih thihnak le thawhsalnak thu a si ti kan hmu thei. Paul in Cathianghlim in a ngan vekin Jesuh Khrih cu khenbet in a um ih, Cathianghlim in a ngan vekin phum in a um ih a thosal a si a ti. Cucu Thuthang ṭha a si. Satan in ziang tumta in kan thinlung mit a cawtter ti a si le, direct in kan sim a si le, Jesuh Khrih thihnak le thawhsalnak thu thei thei lo dingah, cucu Thuthang ṭha thei thei lonak dingah, ziang ruah Thuthang ṭha thei thei lo dingah kan thinlung mit a cawtter ti a si le, Thuthang ṭha theihnak tel loin pianthar a theih lo. Jesuh Khrih thihnak le thawhsalnak tel loin pianthar a theih lo ti kha a pakhatnak kan thei ding ka duh. A pahnihnak ah cuih Jesuh Khrih thihnak le thawhsalnak Thuthang ṭha thei thei lo dingah Satan in an hna a setter a ti lo, an thinlung mit a cawtter a ti. Curuangah hnaset timi le thinlung mit caw timi a bang aw lo. Hi thu hi malte ka rel fiang ta ding. Ziang ruangah rundamnak Thuthang ṭha thei thei lo dingin, ziang ruangah piangthar thei lo dingin Satan in kan hna in setter lo? Ziang ruangah kan thinlung mit a cawtter? Ruah ding tampi a um si. Satan in kan hna setter a tum lo, kan thinlung mit cawtter a tum. Ziang ruangah hna ih theihnak men hi Satan in a ṭih lo ti a fiangter. Satan in rundamnak Thuthang ṭha kan theih ding ih a ṭih bikmi hi kan hna ih theih si lo ih kan thinlung ih kan theih ding ih Satan in a ṭih bikmi si. Hi ṭha te kan vun ruat ding ding. Ziang ruangah kha vun ruat rero hmanh uh, kan Laimi Khristian lakah hin, kan Laimi Khristian lakah hin rundamnak Thuthang ṭha hna ih thei lo ih zohman kan um ka zum lo. Kan hna ih cun kan thei duh, kan thei deuh thluh thlang ko ding rundamnak Thuthang ṭha hi. Cuih kan hna ih kan theimi cu zum khal kan zum ko. Asinain nun danglamnak kan nei thei lo. Mizan ah kan sim zo, zumnak ih um pawl cu nun danglamnak an nei kan ti. Mi piangthar pawl cu nun danglamnak an nei kan ti. Asinain kan ram ah ka zum kan ti nain nun danglamnak nei cuang lo zumtu kan tam tuk. Ziang ruangah rundamnak Thuthang ṭha kan theih lo ruangah maw thei e, kan hna cun rundamnak Thuthang ṭha ih kan thei tam tuk. Cuih hna ih theihnak men kha Satan in a ṭih lo. Curuangah hna ih theihnak men hi a ṭih lo ruangah si kan hna in setter loin kan thinlung mit in cawtternak san. Curuangah rundamnak thu hi ziangtin kan thei ding? Rundamnak kan co theinak dingah rundamnak thu ziangtin kan thei ding ti le kan thinlung in kan thei a ṭul. Mirang in kan sim a si le, with our soul, with my soul. ka thlarau in, asilole ka nunnak in, my life, ka nunnak in ka thlarau in rundamnak thu hi ka theih a ṭul. Hnai theihnak men hi Satan in a ṭih lo lawlaw. Rom bung 10 cang 17nak ah khan zumnak cu theihnak in a ra a si a ti. Khai zumnak cu theihnak in a ra a timi kha Kawl ah cun ယုံကြည်ခြင်းသည်ကြားနာခြင်းအားဖြင့်ဖြစ်၏ a ti. Faith come by hearing a ti. Zumnak cu theihnak in a ra timi kha hnai theihnak a rel duhmi a si. Zumnak hi hnai theihnak in a ra, asinain hnai theihnak men in nun a ti danglam lo ti hi ka rel duh. Hnaset hnakin hnavang pawl cu rundamnak an co a ol deuh pei cu. Hnaset pawl hnakin hnavang pawl cun an pianthar tla ol deuh men thei. Asinain hnai theihnak pohpoh hi piantharnak a si lo ti cu ka rel duh. Laimi Khristian zaten rundamnak thu kan hna in kan thei thluh zo. Zum khal kan zum thluh. Asinain nun danglamnak kan nei cuang lo. Curuangah faith come by hearing ti khal sehla, just not hearing, hnai theihnak men lawng hi a tawk lo. Curuangah si Johan bung 8 cang 32nak kan siar a si le, Johan bung 8 cang 32nak ah cun thutak nan thei ding ih cuih thutak cun a lo luatter ding a ti. Hitawk in nan thei ding a timi kha Mirang ah cun, "You shall know the truth and the truth shall make you free," a ti. "You shall know the truth," a ti. Khanah khan hearing a hmang nawn lo. Knowing ti kha a hmang thlang si. Thutak nan thei ding ih thutak cun a lo luatter ding. Luatnak taktak in petu ding ih thutak theihnak hi just not hearing, hnai theihnak men a si lo. Nun danglamnak taktak thutak theihnak dingah cun thinlung in a theih feng a ṭul. Ziang ruangah thinlung a thei a ṭul? Kan hnai kan theihmi cu a sure lomi tampi a um. Kan hnai kan theihmi cu a tichia lomi tampi a um. Kawl ṭong kan sang si le, အသံတော့ကြားတယ်၊ ဒါပေမဲ့ဘယ်သူလဲဆိုတာအတိအကျမသိဘူး kan ti ṭheu. အသံကြားပေမဲ့ဘယ်သူလဲဆိုတာအတိအကျမသိနိုင်ဘူး. Curuangah သိမြင်ခြင်းနဲ့ ကြားနာခြင်း timi a bang aw lo. ကြားနာခြင်း ah မသေချာတာရှိနိုင်တယ်. Si lo maw? ကြားနာခြင်း ah a tichia lomi, a sure lomi a um thei. Asinain သိမြင်ခြင်း ah a sure lomi a um thei lo. Curuangah rundamnak thuthang ṭha hi ziangtin kan thei a ṭul ti le kan thinlung rori in, kan nunnak rori in, asilole kan thlarau rori in, with my soul, with my life, ka thlarau kan nunnak rori in rundamnak thuthang ṭha hi a theih feng a ṭul. Hnai theihnak men a ngah lo. Curuangah si kan ram ah rundamnak thu hi voi tampi kan ngai, kan hna a lut tam zet nain ziang ruangah kan nun a danglam thei lo ti le kan sung nun in pawh thei lo si. Thinlung ih theihnak hi theih feknak a si. Cumi tak cu si Hebrai bung 11 cang 1nak kan zoh a si le, zumnak cu mit ih hmuh thei lomi, asinain a taktak le a ngaingai a si ti fiangte kan theihmi, kan ruahsanmi zumnak kha si a ti. Zumnak cu mit in a hmu thei lo nain, zumnak cu a awn hna in a thei lo men thei nain, thinlung ih fiangte a theih fengmi ruahsannak ih zumnak kha si, zumnak timi cu. Curuangah Satan in kan hna siatter loin kan thinlung mit in cawtternak san hi rundamnak thuthang ṭha hi thinlung tak ih theih feng a ṭul si. Hitin ka rel ṭheu, rundamnak hi cu tinchia vek a si ka ti. Match vek a si. Tinchia khal hi kan saya, kan sayama pawl in explain, in sinpiah. Saya sayama pawl in tinchia in sinpiah mi hi kan zoh ih kan ngai. An ṭong cu kan hna in a thei thluh. An sinpiah mi kan hna in a thei thluh. Kan hna ih a theih ruangah tinchia kan thiam zo tinak a si lo. Tinchia in sinpiah mi kan hna ih theih men ih thiam a si hrih lo. Thiam ding cun thinlung ih tabaw a poh a ṭul. Thinlung ih tabaw poh ding cun thinlung pek a ṭul ve. Cu vek ciah in rundamnak khal hi a si ve. Rundamnak thu simmi ngai ih hna ih theih men a tawk lo. Na thinlung in a thei a ṭul. Na thinlung in a theihnak dingah na thinlung na pek a ṭul. Cumi tak cu si na thinlung pe thei lo dingah Satan in na thinlung in a lo cawtter. Na hna a lut rero nain na thinlung a lo pawh thei lo. Curuangah si na nun a danglam thei lo. Curuangah si piantharnak taktak kan ngah thei lo. Curuangah rundamnak hi hna ih theihnak men a tawk lo, thinlung thei a ṭul timi kha Satan in kan thinlung in in cawtternak a reason, a sullam, a ruang kan run rel ta a si cu. Curuangah kan thinlung ih kan theih ding Satan in a ṭih tuk. Curuangah kan thinlung in cawtternak a si. Thinlung a va thupi em. Adam te nupa tla theirah an ei ih, theirah an ei le ve tein an pahnih in ziang a ti. An mit a vang ih, an mit a vang ih taklawng an si, an hmu aw ti loin an thei aw ti. Genesis bung 3 cang 7 kan zoh a si le. Theirah an ei ve tein an mit a vang ih taklawng an si, an thei aw a ti daih mai. An mit a vang ti cun taklawng an si kha hmu aw ding an si nain, Asinain an mit a vang a ti, an hmu aw a ti loin an thei aw a ti. Khami mit vang a timi tla kha hi an mit hi a rel duhmi si lo. Hi an mit hi cu a vang cia ringring. An ziang mit a vang, thinlung mit a vang si. Sual lamah an thinlung mit a van ve te, thlarau lamah an thinlung mit a caw ve thung a si kha. Curuangah thlarau lam ih thinlung mit caw pawl cun Pathian ih duhmi an duh thei nawn lo. Pathian ih ṭha timi ṭha an ti thei nawn lo. Kha. Curuangah thinlung hi a thupi bik. Tampi cu kan rel man lo ding, ka vun rel duak ding. Curuangah si Christian nun, Christian life khalah hin Pathian in thinlung a zohnak san cu. Asinain kannih Laimi cu Christian nun khalah thinlung nakin ziang kan uar deuh. Ethic kan uar deuh, etiquette, ethic. Nuncan kan uar deuh. Pathian in kan nuncan hi a zoh tuk lo. Kan nuncan ah Pathian a buai lo. Kan ziaza si Pathian a buaipi. Nuncan cu a hlapi a theitu. Nuncan cu mawite lang a thei. Thinlung sual zet khal ṭha zet vekin lang a thei. Si lo maw? Lenglam ih kan ethic Pathian a buai lo. Ethic ah Pathian a buai lo. Ziang a buai ti le life a si lo le character an ti Mirang in. Kan character, kan ziaza si Pathian a zoh. Curuangah si, Joel bung 2nak, cang 11, 12nak kan zoh khal le ziang kan hmu. Israel pawl hnenah, "Nan puan si nawn loin nan thinlung thlek sawn uh," a ti. Lenglam ih puan thlek men Pathian a duh tawk lo, thinlung thlek dingah in fial. Curuangah si, Samuel khal in Jesse hnenah, David pa Jesse hnenah, "Minung cun lenglam thin an zoh, asinain Bawipa Pathian cun thinlung a zoh," a ti. Pathian in thinlung a zoh. Cucu Khristian nun khalah a thupi tukmi a si. Cun Khristian nun lawng a si lo. Rundamnak kan conak ding hrang khalah hnai theihnak men ah hin a tawk lo. Kan thinlung ih theihnak a thupi. Pathian in thinlung si a zoh. Le thinlung, Satan khal in thinlung thupi tuk a ruat ruangah kan hna a setter lo, kan mit hi a cawter lo, kan thinlung mit hi a cawter a si. Okay. Asile thinlung mit caw timi cu ziang a si? Kha, a pakhatnak ka sim ta ding. Satan in kan thinlung mit a cawtter ih a tumtahmi cu ziang si? Lu kan rak siar zo. Kan thinlung mit a cawtter ih a tumtahmi cu Thuthang ṭha tleu in anmah sun eng thei hlah seh a ti. Thuthang ṭha tleu in anmah sun eng thei hlah seh ti a duh ruangah an thinlung mit a cawtter a ti. Thuthang ṭha tleu timi cu, Thuthang ṭha timi cu Jesuh Khrih thihnak thawhsalnak kan ti zo. Jesuh Khrih thihnak thawhsalnak thei thei hlah hai seh, a tumtahmi cu piangthar thei hlah hai seh ti thawn a bang aw si. Satan in kan thinlung mit in cawtter ih a tumtahmi cu piangthar thei hlah hai seh, kan pianthar ding a phan ruangah kan thinlung mit in cawtter a si ti hi a fiang si. Okay, asile thinlung mit caw timi cu ziang si? Thinlung mit caw timi cu direct in kan sim asile, thinlung mit caw timi cu mi aa hi an si. Kannih cun mi aa kan timi cu ṭong thei lo, ti buambi, ti cuamco ih feh ti vek mi aa kan ti. Thinlung mit caw cu mi aa hi an si. Asinain Pathian mi aa timi te ṭong thei lo hi an si maw? Pathian mi aa timi ti cuamci feh pawl hi an si maw? Bible kan zoh asile Pathian in mi aa timi ṭong thei lo an si lamlam lo. Luk bung 12, cang 16, cang 17 in kan siar thla vivo asile ziang kan hmu? Bawipa Pathian in mi aa pa ih hnenah, milian pa ih hnenah ziang a ti? "Nang mi aa pa, tuizan ah na nunnak laksak na si ding," a ti. Kha, milian pa khan ziang a ti? "Ka inn ka bal ding ih kaupi in ka sak ding. Ka neihmi ei le in thilri pawl tampi in ka khawl ding. A tam ngah thlang maw tiin maw ka thlarau? Na hmailam hrangah tampi in na khawl zo, ei awla, in awla, cen awla, nuam takin nuam tawl aw ka ti ding. Ka thlarau hahdam tein cawl aw ka ti ding," a ti. Pathian a thinheng tuk, "Nang mi aa pa, tuizan ah na nunnak laksak na si ding. Na khawlmi pawl khui ah an thleng ding," a ti. Ziang ruah Pathian in kha pa kha mi aa tinak san? Ṭong thei maw, ṭong thei tuk e. Hmailam hrangah, a hmailam nomnak ding hrangah a ruat thiam maw, ruat thiam tuk. Asinain ziang ruah Pathian mi aa ti? A pakhatnak ah Bawipa Pathian in mi aa tinak san cu a thlarau colh hahdamnak ding hrangah ei le in, sum le pai tampi khawl a tum kha Pathian in mi aa tinak si. Asile kha vun ruat hman unau le nu. Laimi ah hin mi aa kan va tam zik ve tiau. Thlarau colh hahdamnak hi paisa tampi khawl a si lo. Thlarau colh hahdamnak hi dollar tampipi kuat a si lo. Thlarau colh hahdamnak hi inn le lo ṭha sak a si lo. Thlarau colh hahdamnak si bang tiah minung tampi Pathian thu hman ngai man lo ko in, piangthar man lo ko in, crusade kha zir man lo ko in, kumkhua nunnak a co man lo ko in, Pathian kha fellowship tuah man lo ko in, paisa kan hawl, sum le pai lennak kan hawl. Asinain ziang vekin lennak khan thlarau a cawl hahdamter thei lo. Inn le lo ṭha khal in thlarau cawl hahdamter thei lo. Thlatin dollar, thlatin Kawlram paisa ting 20 khal na nu le na pa kuat khal awla, cucu an thlarau cawl hahdamnak a si lo. Pathian in mi aa timi cu sum le pai hi cawl hahdamnak hi hmang a tumtu pawl, sum le pai neih tam hi hahdamnak ding si bang tiah a ruattu pawl hi Pathian in mi aa timi cu si. Len hi hahdamnak ding si bang tiah a ruattu pawl hi Pathian in mi aa timi cu si. Len hi cawl hahdamnak a si lo. A pahnihnak ah ziang ruah Pathian mi aa tinak san? Kha pa khan ziang tik ka thi ding ti a ruat lo. Curuah si Pathian in tu zan ah na nunnak laksak a si ding, mi aa pa ti. Tu zan na nunnak ka lo laksak a si le na khawlmi thilri pawl khui ah a thleng ding a ti. Kha ngai aw. Ziang tik ka thi ding ti ruahnak cang a thiam lo tu, thi sehla ziang ka cang ding ti khal ruahnak cang a thiam lo tu Pathian in mi aa timi cu si. Okay. Asile Satan in an thinlung mit a cawtter a timi cu ziang a si dan in kan sim si le, Satan in a atter a ti. A atter tinak si. Thinlung mit caw timi cu aa tinak a si. Satan in a atter. Ziang ruangah a atter? Satan in a attermi pawl cun ziang tik ka thi ding ti an ruat dah lo. Satan in thinlung a attermi pawl cun thi sehla ziang ka cang ding ti an ruat dah lo. Rannung nun in an nung men. Satan in a attermi minung pawl cun sum le pai an hmuh hin an lungawi tawk. Inn le lo ṭha an khualam i nu le pa an sahsak in an diriam tawk. Inn le lo ṭha khualam i na nu le pa na sahsak hi cawl hahdamnak a si hrih lo. Na hahdamnak a si hrih lo. Satan in na thinlung mit a lo cawtter ruangah, ka thinlung mit i cawtter ruangah, cawl hahdamnak ding ka ruahmi hi thuphan a si. Cucu si ka atnak cu. Satan in ka thinlung mit i cawtter ruangah ziang tik ka thi ding ti khal ka ruat dah lo. Ka thi tikah ziang ka cang ding ti khal ka ruat dah lo. Nitin ei ding ka hmu i, nitin lakha ka suah thei i, nitin ka nu le ka pa paisa ka kuat thei i, nitin hnipuan ka duhmi ka lei thei cun ka duh tawk aw. Asinain ruat aw, unau, kannih cu kan aa lo kei uh. Satan i kan thinlung mit in cawttermi lak ihsin kannih cu kan fim kei uh. Nitin kan duhthusam paisa kan ngah khal le, nitin kan duhthusam ei in kan hmuh khal le, nitin kan duhthusam hnipuan kan lei thei khal a si le, nitin kan nu le pa i tlaksam i kan kuat thei khal a si le, ka thi lai ding si khawh, ka thi hnu ah teh ziang tin ti te hi kan ruat tel kei uh. Cuticun mifim ah kan cang ding. Cucun mifim ah kan cang ding. Ziang tik ka thi ding ti ruat dah lo i si mi aa timi cu. Satan in kan thinlung mit in cawtter, in atter. Cutikah Laimi kan nungdan hi tampi ruat hman uh, nau le nu. Australia um pawl, Australia i Laimi vun ruat hman uh. Macau um pawl, Macau ummi Laimi tampi vun ruat hnik uh. Singapore um pawl, Singapore ummi Laimi tampi vun ruat hnik uh. An umdan, an tlangleng dan khi. Thi thei lo ding tlanlen in si an tlanlen. Thi dah lo ding tlanlen in si an tlanlen. Thlarau nei lo tlanlen in si an tlanlen. Ruat hman uh. Thi lo ding vekin si an ruat aw. Thi hnu i fehnak ding hmun nei lo ding vekin si an ruat aw. Kannih cu kan aa lo kei uh. Pathian thu hmangin kan thinlung in sun eng hram seh. Sum le pai neih nunnak khal hi thlarau cawl hahdamnak a si lo. Leitlun hi kumkhua kan nunnak ding khal a si lo. Kan thi lai ding, kan thi hnu ah fehnak ding hmun ding kan nei ti khal kan ruat tel kei uh. Cumi ruat thiam lo ding a si Satan in kan thinlung in cawtter. Okay. Asile Satan in, thinlung mit caw timi ziang a si kan rel zo, thinlung mit caw timi cu mi aa si kan ti zo. Satan in kan thinlung mit in cawtter, in atter i ziang kan thleidang thei lo a pakhatnak ah. Satan in kan thinlung mit in cawtter i in atter i ziang kan thleidang thei lo ti si le, kan duhmi le kan ṭulmi kan thleidang thei lo. Minung in duhmi le ṭulmi kan nei. Kan duhmi maw thupi deuh kan ṭulmi ti a lo sut seh le ziangtin in phih ding? Na duhmi maw thupi deuh na ṭulmi na hrangah? Nan thinlung ten in let a si le ka ṭulmi nan ti ṭheh ko ding, ka lungawi. Minung in duhmi le ṭulmi kan nei. Kan duhmi maw thupi deuh kan ṭulmi kan hrangah ti si le kan ṭulmi kan thupi sawn. A thupi sawn si. Asinain Satan in kan thinlung mit in cawtter tikah kan duhmi le kan ṭulmi khal kan thleidang thiam lo i kan duhmi hi thupi sawn ah kan ruat i kan ṭulmi hi a yan ah, kan ṭulmi hi reserve ah kan ret si. A poi ngaingai. Na ṭulmi kha si na hrangah thupi bik. Na duhmi vek men na nei thei le lungawi um. Na duhmi kha na nei thei le lungawi um. Na duhmi na nei thei lo ruang zianghman na hrangah poi lo. Na ṭulmi na nei thei lo ding kha na hrangah poi si. Curuangah Satan in kan thinlung mit in cawtter tikah kan duhmi le kan ṭulmi kan thleidang thiam lo minung tampi in. Cutikah minung tampi kan fail ṭheumi ziang a si, kan tuahsual ṭheumi ziang a si? Kan duhmi kan ngaihven sungah Kan duhmi kan hawl sungah, kan duhmi kan buaipi sungah, kan mamawhmi, kan ṭulmi kan rak sung man ṭheu cu. Ka Facebook ah hlanah ka rak ngan dah zo. Mi aa pawl cun an duhmi an buaipi sungah an ṭulmi an sung man ṭheu. Mi aa pawl cun an duhmi an ngaihven sungah an ṭulmi an sunglan ṭheu si. Curuangah ziangha tuih na tuahmi hi na ṭulmi maw na duhmi ti kha nitin check hnik aw. Tuih na buaipimi na duhmi maw na ṭulmi ti kha nitin ruat hnik aw. Na nu le na pa na tuamhlawmnak ah, na fanu na fapa na tuamhlawmnak ah, na sungkhat unau na tuamhlawmnak ah, an duhmi maw tuahsak hmaisan na tum, an ṭulmi ha? Khami ruat thiam lo kan si le cu Satan ih mi attermi kan si. Satan in kan thinlung mi cawtter ih minung tampi in kan thei thiam lomi khami si. Kan duhmi le kan ṭulmi kan thleidang thiam lo. Okay, asile minung tampi in an rel ṭheumi cu ziang si? Nunau fim le nunau aa an ti an rel ṭheu. Nunau aa pawl cun an duhmi le ṭulmi an thleidang thei lo. Cutikah nunau aa pawl, nunau fim pawl cun paisa an neih lo caan ah siseh, paisa an harsat caan ah siseh, an ṭulmi, innsang ih an mamawhmi hi an hminsin fekfek ti si nunau fim cun. Cule paisa an neih vetein, an remcaan vetein, innsang ih an ṭulmi, an mamawhmi cu nuam tetein an lei, an lei, an lei ih innsang kha a phuisui vivo, Mizo ṭong kan sang si le, innsang kha ziang si, a remcang a sinpi vivo. A rei hlanah an innsang sinpi si tein an um thei. Cucu nunau fim umdan a si. Nunau aa cun an ṭulmi le duhmi kha an thleidang thiam lo. Paisa an neih vetein an duhmi mi an lei hluah lo. Cutikah an innsang a tlasam ringring ti si. Cucu nunau fim innsang le nunau aa innsang an rak rel ṭheumi a si. Taktak tein nunau in kan ṭulmi thuṭhimnak ah sui ṭhi a si lo. Sui ṭhinak in rawlsuannak cooker tla kan ṭul. Asinain nunau aa cun paisa a neih vetein a ṭulmi cooker lei lo in sui ṭhi a lei hngal. Sui ṭhi cu ei le a ṭha lo, rawlmeh ah le a ṭha lo, rawlsuannak ah le a ṭha fawn lo. Zianghman ah a ṭangkai lo. Taktak tein cei awknak men a si. Asilole hrekkhat tla cun hngalnak an hmanpi men a si. Ka rel duhmi cu TV hi kan ṭulmi a si lo, kan duhmi a si. Nunau aa cun paisa nei vetein inn hnente TV dawr TV a lei hngal. Cutikah innsang ah ziang si maw a tlaksam a nei ringring. Duhmi le ṭulmi thleidang thiam lo mi an si. Satan in kan thinlung mi in cawtter tikah kan duhmi le kan ṭulmi thleidang thei loin nun kan hmang rero si. Kan buaipimi a ho tuk. Kan buaipimi kan ṭulmi a si maw, kan duhmi si? Kan innsang hrang ih kan buaipimi hi kan innsang ih ṭulmi maw, duhmi si? Kan fale hrang ih kan buaipimi an duhmi maw, an ṭulmi si? Kan nu le kan pa hrang ih kan buaipimi an duhmi maw, an ṭulmi si? Tuizan ah kan ruat sal kei uh. Satan ih thinlung mi cawtter ih ruang ih kan ṭul bikmi hi reserve ih ret men, a yan ih ret men, remcaan caan lawng ih tuah ding men ah kan ṭulmi kan ret lo kei uh. Kan duhmi sawn kha a yan ah kan ret kei uh. Kha milian pa le Lazarus thu kan vun zoh ding. An thi ih Lazarus cu vanram a thleng hngal. Milian pa kha hell ram a thleng hngal. Hi milian pa kha hell ram a thlen tikah milian pa in ziang hai hell ram ihsi a ṭul bikmi? Milian pa in hell ram ihsi a ṭul bikmi, a mamawh bikmi cu ziang a si ti le, hell ram ihsi run suak theitu si a mamawh bikmi, a ṭul bikmi. Asinain milian pa in hell ram a thlen hnuah run suaktu a hmaisa bik a hawl maw? Lamlam. Milian pa in hell ram a thlen vete hmaisa bik a buaipimi cu ziang a si ti le, tidai forkhat te a si. Milian pa in a ṭul bikmi le a mamawh bikmi kha tidai forkhat a si lamlam lo. Hell ram ihsi run suak theitu a ṭul bikmi, a mamawh bikmi a si. Hell ram ihsin run suaktu hawl sehla, hell ram ihsin run suak hai bang ta sehla, tidai forkhat vek hman a dil lamlam si lo, a duh duh zat zat a in ding. A duh duh zat zat a in ding hell ram ihsin run suak hai sehla. Asinain hell ram ih run suaktu ding a hawl lo. Tidai forkhat te a hawl. Khai tidai forkhat kha a ṭulmi si loin a duhmi si. Ngai aw. Khai a duhmi tidai forkhat khan ziangtik tiang a daih ding? Tidai forkhat cun minit khat hman a daih lo ding. Rei lo te si ding. Nain a ṭulmi kha buaipi bang ta sehla, hlawhtling bang ta sehla, tidai hawl a ṭul lo ding. Kha ngai aw. Cuvekin kannih khal in duhmi ṭulmi kan nei. Asile ziang kha kan ṭul bikmi kha nau le nu, na ṭul bikmi a pakhatnak ah Thuthang ṭha a si. Na innsang in a ṭul bikmi a pakhatnak ah Thuthang ṭha a si. Na khua in, na khuapi pawl in an ṭul bikmi Thuthang ṭha a si. Cucu pianthar tinak a si. Paul in ziang a ti ha? Rom bung 10 cang 1nak a vun siar hman aw. Paul in, ka u le ka nau pawl hi rundamnak co hai seh ti hi ka thinlung zate ih ka duhsakmi le an hrang ih ka thlacamsaknak bik khal a si a ti. Ka unau ka hrinhnam pawl hi sipuai ih awng min hai seh ti hi thla ka camsak a ti lo Paul in. Inn ṭha lo ṭha nei hai seh ti hi thla ka camsak a ti lo. fimthiamnak zir in, ca thiam hai seh ti hi ka thlacamnak bik a si a ti lamlam lo. Fimthiamnak hrang le inn le lo ṭha hrang ih thlacam hi a sual ka tinak a si lo ho kho. Paul cun a thlacamnak bik a pakhatnak cu ka hrinhnampi pawl rundamnak co hai seh ti hi ka thinlung zate ka duhmi le ka thlacammi a si a ti. Rundamnak an co lo dingah cun an len khal rem a ti lo tinak a si cu. Ca an thiam a ti lo tinak a si cu. Curuangah a pakhatnak rundamnak hi co ta hai seh ti Paul in a duhmi a si. Ziang ruangah a unau le a hrinhnampi pawl in an mamawh bikmi hi len a si lo ti a fiang. An ṭul bikmi inn le lo ṭha a si lo ti a fiang tuk Paul in a unau pawl hrangah. A unau pawl hrang ih ṭul mamawh bikmi cathiam degree ngah a si lo ti hi Paul in a thei fiang tuk. Curuangah an mamawh bikmi Paul ih a theih fengmi cu rundamnak co hi an mamawh bikmi a si ti a theih feng ruangah a unau pawl hrang ih a thlacamnak bik cu rundamnak an co ding hi a si. Kumkhua nunnak an neih dingmi a si. Cucu nang khal in tuzan ah kha na piangthar zo maw? Mizan ah check aw ka ti zo. Na piangthar taktak lo si le na mamawh bikmi hi piantharnak a si. Nau, nu le pa, kan zaten le hnu a ngaitu ding hrang pawl khal ah ka rel ding. Kan mamawh bikmi a pakhatnak ah piantharnak a si. Rundamnak hi si. Lennak ih ruangah zohman hell ram in a luat thei lo. Lennak ih ruangah zohman vanram a kai thei fawn lo. Lennak ih ruangah zohman in nun hnangamnak le cawlhahdamnak a nei fawn lo. Thuthang ṭha lawng ih hell ram in luatter theitu, Thuthang ṭha lawng ih vanram in thlenter theitu, Thuthang ṭha lawng ih cawlhahdamnak in neihter theitu a si. Pathian min thangṭhat si ko seh. Cucu na ṭul bikmi a si. Cucu na innsang khal in a ṭul bikmi a si. Cucu na fanu, na fapa le na nu, na pa khal in a ṭul bikmi a si. Curuangah ziang a hmaisa bik ah na ṭulmi? Cumi theithiam lo ding Satan ih kan thinlung in in cawktermi hi tuzan ah thutak hmangin kan thinlung ih eng thlang hram seh ti hi ka beisei nasa. Zohman fimthiamnak ih ruangah hell ram in a luat thei lo. Zohman degree ruangah vanram a kai thei lo. Zohman fimthiamnak ruangah nun hnangamnak a nei thei lo. Nun hnangamnak neihnak khal Thuthang ṭha lawng a si. Fimthiamnak ruangah a si lo. Lennak ruangah a si lo. Inn le lo ṭha ruangah a si lo. Hmelṭhat ruangah a si lo. Dollar kuat tam thei a si lo. China baht kuat tam thei a si lamlam lo. Na innsang in an mamawh bikmi kha rundamnak ho khaw. Na fale, na nu le na pa in an mamawh bikmi kha rundamnak ho khaw. Nangmah rundamnak na co le na innsang hrangah ta crusade rak tuahsak ning aw. Na khuapi pawl hrangah crusade rak tuahsak ning aw. Cucu si taktak te na innsang in an mamawh bikmi. Fiangten ka lo sim. Tuikum ah home crusade in sawmtu tete an um, ka lungawi zet. Kan dong Singapore Fellowship ih crusade kan tuah lai ah minung 200 lenglo in an ngai Zoom in. A rundamnak co ziangmawzat lai an um. Pathian in ziangmawzat lai a rundam. Santlai lo nunnak hmangin khatawk ih rundamnak co pawl in Jesuh Khrih ih lungput nei in an innsang an seher ih crusade in sawmtu an um nuai hni. Cunah cun Bualkhua tla crusade ka hung tuah. Cuihsin khui ah si ti le Uibula tla ka hung tuah. Cule tuikum ah hi, Zonuam ah tla ka va tuah. Hi Mawite a va tla um ti, Engmawi. Engmawi in a pa le a u le pawl hrangah crusade in sawm. Ka lungawi lawlaw. Tu na kum khal hi Biakte in Zonuam ah in sawm sal, a innsang hrangah. A sunglawi tuk, ramdang a sin. Tu anmah tla a takin zohman ka hmu rih hai lo. Zohman tan ka hmu rih hai lo. An sungkua pawl sumpai an kuat a sual ka ti lamlam lo. Asinain sumpai kuat lawng an duh tawk nawn lo. Inn le lo dinsak lawng a tawk nawn lo. An innsang le an unau in an ṭul bikmi rundamnak a si. Unau, na innsang khan rundamnak ho a ṭul bik. Na ṭapa khan, na naunu khan, na nu na pa khan rundamnak si a ṭul bikmi, a mamawh bikmi. Cuih rundamnak cu vanram in thlenter theitu a si. Hell ram tla lo ih in bawmtu a si. Nun hahdamnak le nun hahcawlhnak in petu rundamnak a si. Cucu kan zate kan ṭul bikmi a si. Asinain Satan in kan thinlung in cawtter ih rundamnak sawn ih a yan ah kan ret ih man caan te lawng ih ngai kan tum. Rundamnak hrangah caan kan pe siang lo. Paisa hawlnak hrangah kan busy thei zet nain, fala biaknak ah, tlangval biaknak ah kan busy thei zet nain, caan kan pe thei zet nain, kan ram hrangah, kan ralkap pawl hrangah fundraising hawlnak ah caan kan pe thei zet nain, khami a sual ka ti hrimhrim lo. A ṭha ko, pek ding si ko. Thil dang a phunphun ah caan kan pe thei zet nain, rundamnak thu ngai ding cun man caan te lawng kan bawh, remcaan caan te lawng kan bawh. Zianghman ti ding kan neih lo hnu lawng ih pianthar kan tum. Taktak tein piantharnak dingah cun thil dang muanmuan kha ṭhulh sawn aw. Na pianthar lo ding hnak cun na thil dang kha ṭhulh sawn aw. Rundamnak thuthang ṭha na ngai thei lo ding hnak cun thil dang kha ṭhulh sawn aw. Thil dang kha a yan ah ret hnik aw. Thil dang sawn kha reserve ah ret hnik aw. Rundamnak hi a pakhatnak ah ret hnik aw. Rundamnak si na ṭul bik, ka ṭul bik, na innsang in, ka innsang in, na unau in, kan unau zate. Curuang reserve ah kan ret lo kei u. Cucu Satan in kan thinlung in cawtter kan thei thiam lo. Kan ṭul bik mi reserve ah kan ret si lo so. Oh, kan i Tahan lam khalah crusade kan tuah zia sa thu na ra zet lo. Ai, ka dawr kiltu ka nei lo ve. Nitin a dawr kil seh. Nitin ting 20 khal a dawr in la lut seh. Khami kha hell ram a luat phahnak a si lo. Vanram a kai phahnak a si fawn lo. Cawlh hahdamnak a neihnak a si fawn lo. A van kainak le a hell ihsin luatnak le a cawlh hahdamnak le Thuthang ṭha sawn kha a thei lo i a zir duh lo i dawr usapi cu a mak ho kho. Kan ṭul bik mi hi ziang a si. Kan mamawh bik mi ziang a si. Kan duhmi hnakin thupi ah kan ret kei u. Rundamnak hi kan va ṭul tak em. Kha hiti ka van sim sal ding. Rundamnak Thuthang ṭha hi hell ram tla lo ding i si, in luattertu. Rundamnak Thuthang ṭha hi kumkhua nunnak vanram in kaitertu men lawng a si lo. Thuthang ṭha hi leitlun kan nun sung hrang hrimhrim ah a sunglawi tuk. Minung tampi in Thuthang ṭha hi vanram kainak le hell ram tla lonak ding men ah an hmang. Cu men ah Thuthang ṭha hi ka siang lo. Cu men ah Thuthang ṭha hi hmang aw hlah. A pahmai tuk. Thuthang ṭha hi na nitin nunnak hrangah a thupi ho. Thuthang ṭha hi zaumnak in petu a si. Thuthang ṭha hi mithmai ṭha in petu a si. Thuthang ṭha hi kan mizia pawl in thleng thluh theitu a si. Thuthang ṭha hi nupi pasal ṭha tla in tongtertu a si. Zianghman lo in cawisangtu a si Thuthang ṭha hi taktak tein. Hmelṭha, fala hmelṭha perper pawt dut do. Cop le cop i tlangval thleng leuleu. A tlangval nei piak profile ah le tar bet. Thimnak men ah. Oh. Ngah lo. Cuvek na si lonak dingah Thuthang ṭha si. Hlawhhlang na ṭuan lonak dingah Thuthang ṭha hi lo kilveng theitu si. Zu tama si tama kan si lonak ding kilveng theitu Thuthang ṭha si. Sikpiat beidong i kan awk that awk lonak ding in kilvengtu kan Thuthang ṭha si. Beidong i a te kua i sangkate dawp that na tum lai caan khalah Thuthang ṭha hi lo kilhim theitu a si. Ruahsannak thar in pe theitu a si Thuthang ṭha hi. A va ṭha em. Minung tampi beidong an awk a that ṭheu ti aw. An bo ah an pahtlang ngam lo. Thuthang ṭha thaw cun bo ah pahtlang hi a nuam tuk. Curuangah Thuthang ṭha hi ziangkim in kilvengtu a si. Thuthang ṭha hi na ṭul bikmi a si. Cui na ṭul bikmi cu theithiam lo dingah Satan in na thinlung in a lo cawtter i na ṭul bikmi kha reserve ah na ret. Man caan te i ngai ding men ah, remcang caan te i pianthar ding men ah, khami kha a pakhatnak ah ret sawn aw. Paisa hawl kha a pahnihnak ah ret aw. Leitlun nomnak kha a pahnihnak ah ret aw. Na innsak kha a pahnihnak ah ret hrih aw. Na innsak dingmi kha pahnihnak ah ret hrih aw. Na thuamhnaw lei ding kha pahnihnak ah ret hrih aw. Na nu le na pa, na unau pawl khal kha inn rak sasak kha a sual ka ti lo, a ṭha tuk. Inn na sasak hlanah rundamnak co dingin rak bawm ta aw. An mamawh bikmi a si. Mawṭaw na rak lei hlanah thlarau lam nun nei dingah rak bawm ta hnik aw. Na ṭapa kha, na unau kha, na nu na pa kha. Kan mamawh bikmi, kan ṭul bikmi Thuthang ṭha a si. Curuangah kan hrangah le sunglawi tuk fawn ti aw. Thuthang ṭha hi pianthar i si kan mamawh bikmi. A sunglawi bik fawn. Pianthar i si a tlun a sunglawi. Ka ruat rero ṭheu. Million tampi piangthar an um. Million tampi in rundamnak an co. Rundamnak co i ruang zero zohman million lakah ka thei hrih lo. Mi fara a zet le mi rethei zet khal in rundamnak an co, an piangthar. Mi rethei taktak piangthar khal in ka pianthar ruang ka zero ti zohman ka thei hrih lo. Cathiam taktak, mifim taktak khal mi piangthar tampi an um. Pianthar ruang zero ka thei hrih lo. Cathiam lo, ABC thiam lo khal an piangthar, an zero dah lo. Leitlun sual nomnak rak cen i duhtawk in nun rak hmang le zuva tak i rak nung pawl khal kan pianthar i rundamnak kan co tikah, oi, ka pianthar i ka zero tuk aw, kan ti hrih lo zohman. Curuangah pianthar i a sunglawi tuk ti a fiang si. Pianthar i a ṭha tuk ti a fiang si. Inn le lo ṭha neihnak khal a sunglawi si. Curuangah piantharnak i a pakhatnak kan ret kei uh. A yanak kan ret nawn lo kei uh. Satan i bum anmi kan si lo kei uh ti hi tuzan ah ka sawm a duh nasa. Khe, asile a pahnihnak Satan in kan thinlung min in cawtter ziangtin in tuah. Satan in kan thinlung min in cawtter i thluasuah vekin in bum. Thluasuah nei lo pi thluasuah vekin in bum. Hi tu hi tuufano voikhat ah khan ka sim dah zo in ka thei. Hotel a si ka tuah lai ah khan. Satan in thluasuah vekin in bum. Satan in thluasuah nei maw? Nei lamlam hlah. Asinain minung tampi Satan in thluasuah nei ti an ruat. Satan in thluasuah nei lo. Lennak mi a pe thei. Lennak mi a pe thei, hlawhtlinnak mi a pe thei, damnak mi a pe thei, Khawsia khal a dawi tlan thei, Satan in phar khal a damter thei, khensa khal a damter thei Satan in. Curuangah a si, kan ram ah, Mizoram ah, rundamnak thuthang ṭha le sim lo. Thlarau lo zawnruahnak ngaingai le nei lo. Thlacam dam thei ti vek pawl tla hi zum ding an si lo. Ziang ruangah Satan mi a ti dam thei tuk. Pathian i hmanmi rawngbawltu thlacam dam pawl cun thlacam dam dingin Pathian in zohman a ko lo. Thuthang ṭha sim ding a thlahmi pawl in thuthang ṭha an simnak ah thlacamnak an sem i an dam sawn ṭheu si. Asinain kan ram i thlacam dam pawl cu thuthang ṭha ka sim lo. Taksa damnak hi Pathian thupi tuk a ruat lo, thlarau damnak si pakhatnak a rem. Peter in thlacam an dam. Asinain thlacam dam kha Peter i a hnaṭuan a si lo. Thuthang ṭha sim si a hnaṭuan. Paul in thuthang ṭha sim i mi an piangthar, thlacam i an dam. Thuthang ṭha sim lo in thlacam ding lawng in an pok lo zohman. Jesuh khal a si thotho. Thuthang ṭha sim pha a si, thlacam cu a cem. Miti taksa ti dam cu a cem. Asinain kan ram ah minung tampi thuthang ṭha simnak tel rero i thlacam dam kan tam nasa. Okay, cu lam cu ka sim tummi a si lo. Satan in mi a ti dam thei, Satan in lennak mi a pe thei, Satan in hlawhtlinnak mi a pe thei. Asinain Satan in in pekmi lennak, hlawhtlinnak, damnak pawl hi thluasuah an si lo. Kha pawl kha minung tampi in Satan in thluasuah kan timi a si. Satan in lungua thluasuah a nei lo. Ziang ruangah Satan thluasuah a nei lo kan ti thei? Lennak mi a pek thei si na ti men thei. Satan in lennak in pe thei nain Satan in pekmi lennak in thluasuah ti a ngah lo. Ziang ruangah? Thluasuah timi a sullam cu, thluasuah timi a reason, thluasuah i a tumtah cu ziang a si? Thluasuah i tumtah cu minung hrang siatnak ding a si dah lo. Thluasuah i a tumtahmi cu minung hrang i ṭhatnak ding si a tumtah thluasuah cun. Minung hrang i siatnak ding i thluasuah a si thei dah lo. Thluasuah cu minung hrang i ṭhatnak ding a si. Asile Satan in minung hrang i ṭhatnak ding tuah tum dah maw? Tum lo. Satan in ziangtik hmanah minung hrang i ṭhatnak ding tuah tum dah lo. Curuangah Satan in thluasuah a nei lo kan tinak a si. Johan bung 10 cang 10 kan siar asile, ruhmang cu ru dingah le that dingah le siatsuah ding lawngah a ra ti. Curuangah Satan in tuisun ah lennak a lo pe men thei. Cui Satan i a lo pekmi lennak cu na ṭhatnak ding hrangah si maw lamlam? Cui a lo pekmi lennak hmangin na ziang si maw a lo ru ding? Na kumkhua nunnak tiang, na taksa tiang a lo that ding, thih sual lo na thih phah men thei. Kumkhua nunnak vanram tiang na sun phah men thei. Khai lennak i ruangah. Curuangah Satan i in pekmi lennak hlawhtlinnak pawl i thluasuah si loin siatsuah in duh i ruangah in thlemnak a si. Minung tampi cun Jesuh hman kha Satan in thluasuah pek a tum sisi an ti ṭheu. Curuangah Jesuh kha Satan in thluasuah pek a tum lamlam lo. Leitlun tlangpar ah hruai, leitlun mawinak ropinak pawl hmuahhmuah hmuhter thluh. Cutikah ziang a ti? Khukbil in i bia awla hi pawl hi ka lo pe ding a ti. Khakha thluasuah pek a tum a si lamlam lo. Matthai bung 4 cang 1 vun siar hman aw. Cun Jesuh cu Diabol i thlem i um dingah, Diabol i a thlem theinak dingah Thlarau in nelrawn ah a hruai a ti. Thluasuah si lo kha kha thlemnak a si. Minung tampi in thluasuah ti kan ruahmi a thluasuah si lo in a thlemnak a si. Curuangah Satan in tuna hlawhtlinnak a lo pe ding. Cui hlawhtlinnak na ngainak, na ngai ruangah si lo sawm thlacam lo poi na ti lo. Pathian thu lo khal i na hlawhtlin thotho ruangah si lo sawm pianthar duhnak na nei lo. Pathian thu lo khal i na dam ruangah si lo sawm pianthar duhnak na nei lo. Pathian thu na ngaisak lo, va ruat hman aw. Curuangah Jesuh khal in ziang a ti? Milian pakhat pianthar ding hnakin ṭhimte sung i kalauk luh hman a ol sawn ding a ti. Ṭhimte sungah kalauk a lut thei lo. Cumi hnakin milian pianthar a har sawn a ti. Satan i in pekmi lennak pawl hi taktak tein thluasuah an si lamlam lo, piangthar thei lo ding i in awkkaitu a si. Satan hnen a si kan ngahmi damnak pawl tla hi Pathian ngaihsak lo dingah a si. Tui kan Laimi ah vun zoh hman aw, lungruh taktak, Pathian thu ngaihsak lo lawlaw, mi lungruh zet biakinn ngaihsak lo lawlaw hi thungaithlak in a taksa dam lonak tong bang ta sehla ziangtin a um ding? Pathian a pan lo le mak seh. Thi dingin a vun buai taktak sehla Pathian a hlam lo le mak seh. Mi piangthar lo thi pohpoh hi an thih zawngah pianthar cak lo zohman an um lo. Curuangah a si, pianthar caknak nei lo dingah Satan in damnak tla in pe, hlawhtlinnak tla in pe a si. Khakha thluasuah a si lo lawlaw, a thlemnak a si. Ngai hman aw, tuisun ni tiang Pathian thu ngaihsak taktak lo i kan umnak san. Tuisun ni tiang pianthar ngaihsak taktak lo i kan umnak san ziang ruangah a si taktak ten? Kan hrisel tuk ruangah a si thei. Kan harsat taktak rih lo ruangah a si thei. Si lo maw? Kan kutke himdam rih ruangah a si thei. Asinain tunah harsa taktak in um hman aw. Thihnak thlantlang ah um hman aw tunah, dinhmun sia zetin na cianmah zi um hman aw, Pathian na hlam lo le mak seh, pianthar na cak lo le mak seh. Ei ding bar ding tlasam taktak in um hman aw, Pathian na hlam lo le mak seh. Pathian kan hlam lonak dingah, Pathian kan ngaihsak lonak dingah Satan in hlawhtlinnak in pe thei si, lennak hal in pe thei si. Khami pawl hmuahhmuah kha a thluasuah a si lo, thlemnak a si. Satan in, Diabol in a thlem theinak dingah thlarau in nelrawn ah a hruai ti Jesuh kha ti aw. Tlangpar ah a hruai ih leitlun khuapi mawinak hmuahhmuah hmuhter thluh. Khukbil ih pe aw, himi ka lo pe ning a ti kha a thlemnak a si. Zingnam thang kan kam tikah zohman thanglawng kan ret dah lo kha. Kan inn ah zingnam thang kan kam ih thir thang. Thir thang cu a thanglawng kan ret dah lo. Thanglawng ret in zingnam aw thei lo. Zingnam kan aw thei dah lo, ziang kan ret ṭheu. Thangpar ah zingnam ih rawl kan ret. Cuih a rawl cu ziangvek rawl kan ret. A duh bikmi si kan ret ṭheu. Zingnam ih huatmi rawl kan ret dah lo. Cuih thangpar ah cun sa hman cu kan raw hmuisak, kan kiau hmuisak. Sa cu a thaw thei bik ding kan ret. Cuih thangpar ih kan retmi sa cu a thaw maw thaw e, a hmui maw hmui e. Thangpar ih kan retmi sa cu ziangtluk in thaw khal sehla, zingnam hrangah thluasuah a si thei lo. Zingnam kan aw theinak ding kan thlemnak a si. Cuvekin Satan in nang le kei piangthar thei lo ding ih kumkhua in aw tang theinak dingah kan duhmi a thei ih, cuih kan duhmi cu in tar ih, kan duhmi hmangin in thlem ih, in awk tang ih tuisun ni tiang piangthar thei lo ih kan umnak san a si. Ka piangthar lo nain ka tluang thotho. Zingtin thlacam pawl nakin kan dam deuh thotho. Zingtin thlacam pawl nakin kan sipuai a tluang sawn thotho. Pathian an ko durdo ih thla an cam durdo nain, crusade camping an ti ringring nain, annih hnakin kan lam a tluang thotho. Khi tluk thlacam cing hman ih an nat ringring si. Khi tluk ih Pathian ngaisak le biakinn ngaisak vek ih lang maw si, an sipuai te a va tluang thei lo em, an ti si lo minung tampi in. Pathian a fale pawl ih sipuai tluan lo in siang aw khaw. Amah kan sipuai kan tluan a ruang ih kan theihngilh ding hnak cun kan tluan lo hman ṭha ti sawn. Curuangah sipuai kan awngmin ih kan theihngilh hnakin sipuai awngmin lo ih Pathian kan hlam ih kan hrang khalah ṭha sawn si. Cucu Pathian khal a duh sawnmi si. A fale hlawhtling ringring ding le dam ringring dingah Pathian in in beisei lo. Kan hlawhtlin ringring a duh, kan dam ringring a duh. Amah kan hngilhnak ding a si ahcun kan hlawhtlin lo le kan dam lo khal in siang ti kan thei a ṭul. Curuangah minung tampi in thla an cam lo ih Pathian an ngaihsak lo ih an dam thotho, an hlawhtlin thothonak hi Pathian ngaihsak lo an hmang. Khakha Satan ih pekmi kan timi cu si. Khami kha thluasuah a si lo ti ka rel duhmi si. Cucu Satan in kan thinlung in cawtter in bum aannak si. A pahnihnak ah Satan in kan thinlung in cawtter ziangtin in tuah lala. Piangthar lo rori piangthar cen in cei famte. Kha mizan ah tampi X-ray kan tuah zo. Tuzan ih a ngaitu nau le pawl, nannih kha teh, tui ka piangthar na timi hi na piangthar ngaingai maw? Ka piangthar ka timi ka piangthar ngaingai maw? Satan ih a hrokhrawl tuk. Piangthar lo rori piangthar cei a ceimi kan tam aw kan ram ah hin. Laimi ta cu crusade ka tuahnak ah minung 100 crusade an kai cun na piangthar maw? Thar lo pawl kut thlir uh ka ti tikah minung 100 lakah pathum li bak kut an thlir ngam ta lo. A hleice in kan Laimi nunau tla hi cu an piangthar thluh, piangthar lo an duh lo so hman in. Asinain danglamnak nei cuang lo, danglamnak nei lo piangthar, nun hnangamnak nei lo piangthar, vanram kai cuang lo ding piangthar, kan tam lutuk. Khakha Satan in piangthar lo rori piangthar cei in cei ih ngai aw. Satan in piangthar lo rori piangthar cei in cei ih, kohhran ah tla mino hruaitu in ṭuanter ih, Sunday school siama tla in ṭuanter ih, kohhran upa tla in ṭuanter ih, si lo maw? Ei, group tin khalah, ziang ziang maw group tu tla cu a tam nasa, group ti rawngbawlnak group a tam nasa. Piangthar lo rori in group khalah hruaitu in ṭuanter ih ṭhimnak men ah. Admin tla in ṭuanter ih, kan group ah a active bik le a taima bik tla kan si men thei. Asinain khakha pianthar a si rih lo. Kohhran ih ṭhahnem ngai bik tla kan si men thei, pianthar a si rih lo. Satan in piangthar lo rori piangthar cen in cei ih, kohhran le fellowship ah ṭhahnem ngai takin hna in ṭuanter ih cucun vanram kan ham ringawt. Khavek men kha pianthar a si rih lo. Khakha cu Egypt ram ihsin Pharaoh in Israel mi pawl raithawi a sian vek fang a si. Exodus, Suahlannak, bung 8, cang 25 in 27 kan zoh asile, ziang kan hmu. Cuticun Pharaoh in Moses le Aaron a kawhter ih ziang a ti. Va feh uhla, ka ram ihsin nan Pathian hnenah raithawinak cu va tuah ko uh, a ti. Moses in a ngah lo cu vek kan ti thei lo. Egypt mi pawl ih a thianghlim lo an timi thisen thawn rai kan thawi ding. Cutikah Egypt mi pawl in lungto in in deng thar ding a ngah lo. Na ram ihsin kan feh ding, ni thum fehnak nelrawn ram ihsin kan Pathian hnenah raithawinak kan tuah ding a ti. Kha Bawipa Pathian in Moses hnenah, ka hnenah raithawinak nan hlan theinak dingah, ka rong nan bawl theinak dingah Faro hnenah suah dil aw ti. Moses in Faro hnenah suah dil, Pathian rong an bawl theinak dingah, raithawinak an hlan theinak dingah. Faro in ziang a ti? Nan Pathian hnenah raithawinak hlan nan duh awkah, nan Pathian rong bawl nan duh awkah, ka ram ihsi suah tengteng a ṭul lo pi, va feh uhla hi ram ihsin nan Pathian hnenah raithawinak va tuah ko uh a ti. Faro in Israel mi pawl hi Egypt ram sung ihsi raithawinak tuah a siang tuk. Egypt ram ihsi Pathian rong bawl a siang tuk. Egypt ram ihsi Pathian thangṭhat a siang tuk. Asinain Egypt ram ihsi suah cu a siang lo. Cuvekin Satan in piangthar lo ih Pathian rong bawl in siang ngaingai. Piangthar cel in cei kohhran ah mi poimawh in siter, fellowship ah mi poimawh in siter, group ah mi poimawh in siter. Egypt ram sung ihsin singer tla kan tampi men ding. Egypt ram sung ihsin pastor tla a tor kan um men ding. Egypt ram sung ihsin evangelist tla an um men ding. Faro in a siang tuk, Satan in a siang tuk. Curuangah minung tampi kan thinlung mit in cawtter tikah, kan thinlung mit in cawtter tikah, Satan in piangthar cen in cei, mi khal in, kohhran khal in piangthar cen in cei, cucun kanmah khal piangthar um in kan um ih, asinain kanmah te zan kan ih kan vun ruah awk taktak le, ka kai ngaingai ke maw, ka kai lo pang ke maw kan ti lala. Curuangah si cek aw hnik aw tui ka thar na timi hi confidence na nei ngaingai maw van kai dingah hin? Rinhlel awknak na nei lai maw? Satan in piangthar cei a ceimi men tla na si pang ke. Satan in le in siang nasa si. Jacob in Esau ih thuam a hruk ih a pa a va bum bangin, Jacob in Esau ih thuam a hruk ih Esau ih nim rim cu a nam vutvo nain Jacob a sinak pakhat hman a danglam lo. Kan ram ih piahtana cu piangthar rim nam vutvo si, piangthar cuang lo kan tam bik. Piangthar rim nam vutvo in kohhran mi ṭangkai taktak kan si, kan thar fawn lo. Asinain Jacob ih thuam, Esau ih thuam a hruk khan Pathian ih tumtahmi thluasuah a co maw lamlam, Jabok tiva kiang ah thluasuah i co i pek lo cun ka lo thlah lo na ti thotho. Ngai aw, Satan in piangthar kor in hruhter, piangthar rim kan nam zet nain vanram co lo ding a um thei a si cu nau le nu. Egypt ram ihsi Pathian hnaṭuan kan va tam zik em? Tuzan ah cek aw hnik aw. Egypt ram ihsi Pathian hnaṭuan na si maw? Egypt ram ihsin Pathian thangṭhattu na si maw? Tuzan ah na cek awk ding, ka cek awknak thupi nasa a si. Ka rel zo bangin, Pastor man pinsin ko a ṭuan thei aw ko Egypt ram ihsi. Pathian zaangfahnak ah rong ka bawlnak ah, thuthang ṭha ka simnak ah, Pastor piangthar ka thei pahpah. Pastor pinsin piangthar tla an um. Ta ni Rangoon Fusion ah U Zin Myo Daw ih rong ka bawl lai ah, rong ka bawlnak an kohhran an senior pastor, amah ta cu Bible doctor a si. Bible doctor an pastor pa a piangthar, a member hmai a tetti a khan ka diriam nasa. Tu nete bik Ṭiau crusade ka tuahnak khal atu a fale tla Ṭiau an um lai. Ei ka rel ṭheu ih anmah khan in rel poi an ti lo. Nikum ah crusade ka tuah ih an inn ah zo nuammi a si amah hi. Reverend Zo Ṭhio kan ti si ta aw. Pastor pinsin a si. Crusade ka tuahnak ah, "Sayapa, na piangthar zo maw?" ka ti. "Piangthar lo," ka ti. "Piangthar lo maw pastor na ṭuan?" ka ti. "Si e," ti. Pinsin si. Nikum rundamnak thu ka sim ih cun a rundamnak a co. "Sayapa, rundamnak a co, ka piangthar, baptisma i pe aw," ti. Baptisma ka pe. A piangthar ih baptisma co ih kum khat hman rei hlan ah in thihsan nikum Christmas hlan te. Cuta pastor pinsin aw kho. Egypt ram ihsin Satan in piangthar cen in cei, Reverend ngah in siang tuk, upa ordain si khal in siang tuk. Ordain hell ram tlan in kan tampi ding. Kohhran upa hell ram tlan in kan tor ding, ruat hman uh. Singkar vanram kai lo ding kan tam nasa ding. Ngai hman uh. Hi Pathian sunlawinak dingah hi tuṭum ih kan singkar hi, hi Parbawi hi, ka rel ih ni khal ih ṭheu in poi a ti lo ding. Hi Parbawi tla hi tuṭum ih kan singkar Saron Par hi. Ani tla hi Sairang camping kan tuahnak ih piangthar a si. Sairang camping ah singkar a ṭuan. Ani khal ka duhsak tuk ih a piangthar ka zum lo ruangah a aw le ṭha si, hiti rong a bawl vivo cun a piangthar thei lawk nawn lo ding ti ka phang. Curuangah Tahan ah nel aw dingin ka bia. Tahan camping ka tuah lai ah hla in ra sak sak aw ka ti, Cawlni sun ah. Hla in ra sak sak in kan nel aw cutikah. Kha Parbawi, Mizoram ah Sairang ah camping kan nei ding, na man kem ka ti, singer ah ka sawm. Ka man ding a ti. Taktak ten khan ah singer kan nei zo, amah dik timi singer ka sawm zo. Asinain amah Parbawi ka vei, ziang ruangah ka vei ti le, a pianthar ngaingai in lo ding ka phang. A pianthar ngaingai ka zum lo. Ziang ruangah amai hlan ah singer piangthar lo ka ṭuai hnuai ni. A aw le ṭha si piangthar lo i rong a bawl le a senior laklawh le a piangthar meimei thei lo ti ka phang. Tuṭum kan singer hi maw? Pathian sunlawinak dingah amah khal in hua lo hram seh la tu amah tla um nan. Cun ah amah tla ka sut, na piangthar zo maw ka ti, piangthar e i ti. Aw si ngai ka ti nan ka zum lo lawlaw. Sairang Sihhmuai ah camping kan nei kum hmasa. Cun ah a hnenah ka ti, kha Parbawi tuiṭum cu rawlsuar khal na bawm lo ding, kan thuamhnaw khal in sawpsak lo ding, zianghman na ti lo ding. A thawk in a cem tiang Pathian thu na zir ding, na ngai ding. Ka ti, awle, awle i ti. Ani khal a thawk in a cem tiang Pathian thu a ngai ve. Rundamnak thu thisen hnaṭuan kan zir tikah rundamnak a co. Ka lung awi lawlaw. Amah rori ah a thaizing devotion in hruai. Devotion in hruainak ah tate tia khan. Thuzir ṭiak ah ka leng kan suak i kan tin phah. Saya ka piangthar ka rak ti kha ka piangthar lo ngaingai au kho. Tuiṭum ah si rundamnak, tuisun rori ah rundamnak ka co ka lung awi tuk i ti. Tuisun ni tiang khalah ka thlarau pa i ti, tu kan singer hi. Ka lung awi zet. Egypt ram ihsin Pathian rongbawl a thei. Satan in piangthar cen in cei singer tampi a vahter si. An min ka sal ṭheu. Tu Macau khalah um kha, Macau ah Siamah Khunte. Ani tla rel mei aw poi lo i ti ruah ka rel ding. Tu Macau i um hlasak thiam le Siamah Khunte kha. Hannah ti aw, ziang te si aw, Deborah tin si maw? Bible min ka thei lo. Ani tla kha Bible tlawng ṭheh si, BTH. Singer khalah kum thum li lai vak zo. Cun ah Hairon ah rong kan bawl tlang i, Hairon ah cross thu ka zir i, cumi thu kan zirnak ah tetti khan, sun thu zirnak ah, Saya, rundamnak ka co ka ti ringring, nun hnangamnak ngaingai ka nei dah lo. Tuisun rori ah nun hnangamnak taktak ka co si, ka lung awi tuk, tetti khan si. Ka diriam nasa, tuisun ah piantharnak taktak ka co si. Kum li lai piangthar lo si singer a rak vah ve ni, Siamah Khunte tla. Mitthli tawn si hla sa ve thotho. Ban thlir maw ti ngai ngau ten. Satan a hrokhrawl tuk i. Si lo maw? Satan hin in cei ciamam in sawng bawl i. Kan dung crusade ka tuahnak, online crusade ka tuahnak ah himi thu hi ka rel i amah Khunte um le um lo ka thei lo. Ani Khunte le a rak um cu maw khan ah khan ka vun rel, ka vun rel, ka vun rel lai a rung ṭong i, aw, Saya, khami ṭum rori kha ka theihngilh thei lo, ka lungawi tuk i run ti. A hmel a rung lang i cucun, ai Khunte na um maw? Na um lo ah ka nei, na thu ka rak lo rel ciamam so vai ka ti. Poi lo, poi lo, rel aw. Pathian sunlawinak a si ahcun rel vivo aw, keimah vek mi an um ding a ti. Kha Siamah Khunte. Tun Siamah Eli Sui tla kan kawhhran si. Siamah Eli Sui, Sunday School siamah tla rak ṭuan, Bible tlawng tla mah tawk ah ṭheh ve, master ṭheh ve. Singer in voi 20 leng lo lai kan ṭuai aw. Thlarau mi tak i ka ruahmi si Siamah Eli Sui. Tu ka hla phuahmi pawl saktu. Jesuh neitu kan si a ti saktu kha. Ani tla Falam crusade kan tuahnak si rundamnak a co. Danglam takin ngai hman aw. Satan in a hrokhrawl tuk. Kan thinlung mit in cawtter i, piangthar lo rori piangthar cen in cei i, rong in bawlter i, rong kan bawl cun vanram kan ham hngal i. Kan ni lam kan zia um tuk hinah Mizoram ah tla cun kawhhran tin in thil ṭha ti an zir aw i, tuiṭum tla i Mizoram ah rong ka bawl nasa Pathian zarah anmah Mizo pawl lakah, anmah Mizo pawl khan ka bei nasa, thil ṭha ti an zir aw i, thil ṭha an ti. Sunday school kim te, upa Sunday school an kai kim cun, thil ṭha an ti kawhhran ah mi taima tak an si cun, vanram an ham hngal ringawt mai. Satan in kan thinlung mit in cawtter, piangthar lo rori piangthar ven in cei. Curuangah Satan i cei cawpmi na si maw? Tuzan ah cek aw sal aw. A pahnihnak ah, na nu kha teh Satan i cei cawpmi a si maw? Na pa i piangthar kha teh Satan i cei cawpmi a si maw? Na unau nu, na unau pa i piangthar kha teh Satan i cei cawp menmi a si maw? Tuzan ah ṭha tein vun cek sal hman aw. Na sik cia lo a si le, an mamawh bikmi rundamnak co dingin tawlrelsak nek aw. An innsa khal colhsan hrih mai aw. Bike lei na tummi khal colhsan hrih mai aw, a piangthar lo ahcun. A pathumnak ah Satan in kan thinlung mit in cawtter ziat in tuah. A duhnak hmun ah in hruai. Kan thinlung mit in cawtter i, nitin hell ram lamzin i in hruai reromi rori vanram kai ning kan ruat aw. Kan thinlung mit a cawt tikah kan zawhmi lamzin kan thei lo. Hell ram lamzin zawh rero cikin vanram kai ding ruat aw kan tam tuk. Thinlung mit caw kan si tikah kan zawhmi lamzin kan thei thei lo. Satan in in bum rero si. Curuangah unau ṭha ten ngai hnik. Satan in thinlung mit in cawtternak san hi a tumtahmi cu Thuthang ṭha tleu in suneng thei lo ding a si. Rel duhmi cu piangthar thei lo ding a si. Kan pianthar thei lonak ding hrangah Satan in kan thinlung mit in cawtter ih cucun kan ṭulmi le kan duhmi kan thleidan thiam lo. Cucun piangthar lo khal ih lamtluang thotho in in tuah, piangthar lo khal ih dam thotho in in tuah. Cu lawng a si lo, ziang si piangthar lo thar ven in cei, kawhhran ah mi ṭangkai ah kawhhran in in hman cun vanram kan ham, kan pumpek aw cun vanram kan ham, kha kha Satan ih bumnak a si. Cun nitin hell ram lamzin zawh rero cingin vanram cu ka kai, ka kai lawn kan ti rero thotho. Satan ih thinlung mit cawttermi kan si pang maw? Kan si pang le tuzan ah ṭha ten rak check aw sal dik aw. Examine rak tuah sal dik aw nangmah te tuzan ah. Satan ih thinlung cawttermi na si pang le tuzan ih kan simmi Thuthang ṭha thutak hmang hin na thinlung mit lo vangter hram seh. Pathian a thu kan zate hrangah thar in thlawsuah hram seh.